¿Qué hace el perrillo? ¡Ay, qué perrillo le han traído los reyes a mi niño! ¿Qué lo que hace? ¡Ay, el perrillo! ¿Qué hace el perro? ¿Cómo es? ¿Qué hace el perro? ¿Qué hace el perrillo? ¡Guau, guau, guau! ¡Guau! ¡Guau! ¡Ay, que te come! ¡Que te come! ¡Uy, uy! ¡Uy, que te come! Mira, mira, que va a buscar tuya, que te come! ¡Guau, guau, guau! ¿Cómo se llama? Rufino. ¿Cómo se llama el perro? Toby. ¿Cómo se llama? Chai. Chai. Chai se llama.